navdušena od tem, ker vi za kakve substance, ki se verjetno sem živa zdaj z nekaj, je bilo tako bijansko smešno, da se nisem mogla nekaj pitati. Tako mola ni bolnice, sami boljetno, ni to boljetno. Pani Spaniczka, tak? Dobar dan. Kjer ure ste? Na tretjega. Hvala lepa. Je te jure que c'est vrai. C'est grave. Oui, c'était grave. Vas-y, ma fille. C'est grave. Je te jure que c'est vrai. Lunch. Run. Gdje piše? Tako se tako tisneš. Je ta pište hit.